Oke, balik lagi di channel Dedi Vlog. Kali ini kita akan bike check lagi satu sepeda spesial nih, Polygon Stratos S7 Disc. Ini adalah Polygon Stratos S7 keluaran seri tahun 2021 yang warna ungu ini. Ini banyak dicari sama orang-orang karena memang keren ya, speknya juga oke, udah pakai 105. Ini aku mau ngecek sedikit spesifikasinya. Ini kebetulan punya adik saya. Ini Stratos S7 ini frame-nya ini frame karbon. Dari frame dan forknya juga ada karbon. Kemudian kalau kita lihat memang ini geometrinya endurance ya, geometri endurance. Ini agak melengkung di bagian. Kemudian untuk frame-nya kita bisa lihat nih, frame-nya warna biru dan keunguan ya. Ini size-nya size 48, size S. Dan dia sudah sertifikasi UCI ya. Forknya karbon, terus kemudian dia menggunakan ban ukuran 700 x 28, jadi lumayan lebar nih ya. Jadi mungkin rasanya akan lebih empuk dibandingkan kalau saya pakai yang 700 x 25. Bannya ini Sual B, kemudian dia menggunakan sistem pengereman disc brake semi hidrolik. Ini brandnya TRP, serinya seri High Road. Di sini High Road. Ini rotornya ukuran 140 dan di sepeda ini depan belakangnya sama TRP High Road. Dan kalau dari pemiliknya ini udah upgrade kabelnya yang jadi super slick. Awalnya memang kurang pakem, tapi ternyata diganti kabel jadi super slick, itu lumayan enak. Nah ini gear setnya Drifternya ini 105 R7000 ya, R7000. Kemudian stem ini ukuran 100 mm. Bahannya masih alloy, drop barnya juga alloy. Paling ini upgrade dikit di bar tabnya aja ya. Kemudian kita lihat ke seat postnya ini juga masih aluminium dan saddle-nya dapat NTT. Nah, ini kalau dari cerita penggunanya sih lumayan enak dipakainya. Saddle-nya lumayan empuk. Untuk FD di sini pakai 105 dan RD-nya juga sama 105. Sprocketnya ini 11 speed. Nah, ukurannya saya lupa nih. Cranknya juga 105. Untuk pedalnya ini udah di-upgrade dari yang standarnya. Ini pakai Shimano R450 kalau nggak salah. Nah, terus gimana suara wheelsetnya? Jangkrik nggak nih? Loncer nggak nih? Kita lihat aja ya videonya. Nah, ini suara jangkriknya kayak gini. Apa ini suara wheelsetnya. Lumayan lancar ya. Nah itu tadi sekilas review wheelsetnya. Dan ini ada beberapa pesan dari pemiliknya, kalau mau S7 tambah enak ini ganti nih kabelnya yang super slick, kalau bisa merek Jaguar. Kemudian juga ganti di kampas remnya. Nah ya, ganti kampas remnya yang lebih berkualitas. Jadi kalau di rem tuh lebih enak, lebih empuk dan lebih pakem. Itu sih memang kurangnya itu di remnya yang kurang pakem karena belum hidrolik ya. Tapi setelah di upgrade tadi itu ini lumayan enak dipakai dan nyaman banget. Beratnya juga nggak terlalu berat. Dia standarnya itu 9,4 kilo. Itu tanpa pedal dia 9,4 kilo. Dan buat teman-teman yang minat untuk punya Stratos S7 bisa beli di toko sepeda Rodaling ya biasanya. Yang resmi itu harganya sekitar 22.500.000. Itu untuk versi yang disc brake tahun 2021 ini. Mungkin bisa dipesan sekarang karena biasanya ini inden ya, nggak langsung ready stock. Oke, segitu aja video review kali ini. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.